Wow, upe fai, upe fasingo ya makou i kumwa. Kar kawai fai mako. Ai sulua ko o mkula, pero seu ngai fuifu. Wow, sa moang mua. Ai mai au ngakala me fa solo seu nga. O nga sininga alea ai fai kau pongo fai. Au kan fou. Man fa akil siamo leo ka kuolai. Ai mai a fau li lea i pupungi le malu mal kapengi. O nga si i leo vi inga le kua. Ai fai kau mangi. Mau lunga lava le kaufi. O fa moe sa kau maki le eke pe kua mangia. A leo kani fa liari. Mau manguia o le ma fai kau lia. Al kako bango kuai. Ya kumua mapule. Mai le moku se sae, man moku se sifo kui mangua. Mai lava kai sama se ia pai anga lema. Nga kula koku vai ngai. Apa ia foi fale kale sia. Ola leo ais fam kalanga le sa. O ko se lo. Wa po ia lava mai va vau e o fa. Ai wa kula ia ku man falo alo ngai kula leso. Fai lo leo fa ko va, fai mo fonga ka mo moli sunga ka mako inga. Kai ngami le sunga lupe fa lela le kale sia le sunga fa ia o skorsi. Ai mai se le sunga mai ka malolo, sunga ia lo. Al ka poinga po ia lo ko fonga. Ia lea wale kale sia ngi tanti. Sei kako moli. Awel mua fasaoia mangvao. Moli lapo malo. Awale alofa maleango leo le kua. Leo hiu man manguia fa moe makaulu manga. Ta alo kuai pu ia kako fale lua. Or fa moe. E so kangaka inga ia maua se ngofo whangi. Masika ko ngalo lue whakasi. Awaku pulanga lalu vaolo au mau. Il susiu le ngai se blo. E mua lan mako whaafikai i le kua. Awa sai e ka fiofi umaya. O le langa e se pea o le ala. Leo kau mungur wha moi. O le vi inga. Inga man whaafikai. Whaafoi ka maa langi e ol maa losi man manga. O le kua. Le lei uia, sa wai lupu na ko. God is good. All the time. All the time. God is good. Lau susunga le. Whawhengenga kaulangi lole. Mamole aku mako ngang whawkai lo sunga. Whawkai sko whanga e lo sunga maisen mako kama. Whakingo inga ingi wha Awal whangongi. O kua mawhawhili malai na se ia mai fui. Ke pa kaulai ma whai na whakai ka inga lei. Awa isi ka sia. Whamanguia le kua. Whiau ngā luengo lo whengai ai lai kua whai. Lau a whiaunga ki a kongo inga. E le kau se luaku oe mu whakasi le ka le sia. Moli aku le ngā whawhakai lau whionga te ako ko inga. Na ngonga lawa ni mawhangawhanga, mani koa. Vai aku lau whamalolo mai se ka po inga, ngai aso iki umvaya. A malo, whaiwa po me ka poa. Whamanguia le kua, whenga iai sa ilinga makangi nei kua le aku nuku. Lau sunga, lau whionga. Le pa ia ila au kalvou in bakaku. Iong pulang whalu. Mai lava le sunga le. Pele skenge ma lau se i pa ia se au piko i kiko. Mga kuae le i whaingo fie ka penganga sa au kou whenga ia. E le ngaka
le sua lofi le sa pa kukia ile lofa vale anga le le kua o susia ma ka mawainga sa ko mama au yai alenga kai lea o ka penganga o fa fifianga pespesenga mali a wavi inga le kua ele o sila miole ka le sia maka ngofo pe o le upu mo ka wa Whawhikai ka penga. Ma lo whai le whai. Whawhikai le kausi whengainga. Ma lo kausi le sila. Il pa ia, il au whangaruenga pa ia le kua lo ko ngā koe whakasi. O le upur palang. Tu more say less. Short and sweet. O lea ile lau sunga le whawhengainga lole mai se ia lau kalvou mai i Mekago pa malunga mai no whionga ki a kongko ima almaia lea la ka mawhai aku le sunga ia posala ia mai se ia i lau kalvou mi ia lau le tantin lau sunga lole le kaula ia le lau kifa ngau Sofia le kau whawhuluinga foi le pā kau kai i kai me lupepe ai kau mangula kai apa ngaku lea o se mea lo whakawaa lea o lo ku whaosa lea kau au iai sunga te mako inga. Mai se whalkua sunga le, whai au skorsipi. Ea, ai mai se kako, mama lo lor, so ia loli. Pa ia lau kalufo ngai, or whamoe moe whai lea. Pa ia li kale sia ke mama kua ia. Au ko whaoso lea, hea whekala. O lea mai ka waku, o la sunga lole e kua kulau. Oe le sunga le whawhengenga kaulangi, oe foi lea sa whengai ma lea vea, lau kou sa e whenga malanga mai. Lala lea, o kou pasese lea hawhe kala, la kusa o kwae lau sunga la whapasi. Nge i aise, ngefu ma se, ke ua lilo aku kua sunga le plesking. Lea la kuaku le, kou pasese lea wale, kou whai malanga pulau. Ngānu lea se mako kwa mkalako. Mako ke asu aku vai manu. Vai malanga fiki e lili. O lea so kou sila sila i sila penganga. Kamu whainga se whai fua. Kamu whai aku ai ngi. Palua me whale so ngā. Koko lawa kau kai a iei an kengi se ai. O whakai leo se mako leo. Upo koi inga. E se masuma lie. O whakalo whaanga. Aur keimi e whako wha mawhaya. Angan me onga maki ngā whenka. Upu ka kuka mawai. O ki whia o mai al mawai ngā alwani. Mawai ngā reuso. O a Mekago, Taniren, ka kou reuso. A whapeo in Mekago laiku, Taniren leiku. Ka kou laiku. Saus kaimi. Ka kou kau mawai. Mawai. Ia ku Yehova e no ka wā. Ka peo Taniren ngai in Mekago. O pēo klufa e kua ile li. Saus kaimi. O koe lea se. O whapia pia le kalesia. Ai mo ngai kula le aso. Ia whakasi mai le kua. Koe kaimi kako mawhikanga. Kalan filiali kako kau mawai. Ia. Whakasi mai le kua. Ia manguia lau sunga le. Ka whengenga lole. Wha ia kule. Soi fō lau le lau sunga.
mai se le fionga te aku koinga foi ku le kua soi fu maloloinga la sunga mai se le par kua ia maua se manguia o ia ka ku fale lua e ka matanire liu alu lupe sunga le makoinga ia maua soi fu lau lei ia ai ola le au le lofa malanga le kua soi fu